Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 22 tarík Jun 2025. Onoráre Rohingya MCM ottú foila cúrur mazé age decór hotá hoi, bidecór hotá beci. Mog Bormar plan sai. Ó Rohingya thaimot ó manúic ókkol zará asó, tuáñra hon army hoi faro né? Ummode Muhammadiyar army. Ummode Muhammadiyar army iín leça buzá hotá no. Ótolla tuáñra hínor uore uju tot táikko. Há? Yián buijjó. Mog Bormar terabuda gorá loi, koumor jozbati loi galor uore. Buzí fara foribó, koumor jozbati loi galor uore. Honókkan golot kodom utáiyo de óile tuáñráre, tuáñra golot zagat fori zaiba goi de ottót, oñl dhahoinna beci táigiyoi. Tuáñráre ziíne muhábbot gorér, híin uddá oñl dhahá cúru goríbou. Uba nái de, ítara golot goijjé de. Tuáñráre ziíne muhábbot gorér, híin uddá oñl dhahá cúru goríbou. Añárar hotá no fúne de, añára eén hoóilam de, añára eén hoóilam de, yián cúru goríbou. Étallai Mogor tarabura ziín gorér híin loi, koumor jozbadi loi, Mogor gínoré báfi koumor jozbadire bekkúne honó no, tuáñrar fúañti soledde hodún manúic híine jozbati daháibou de. Masí boiyér diya nagot, halar futalar, honó thaim beci hañsá aiccé ni. Toh, ziín terabura gorér Moge híin loi tuáñrar bútore hodún manúic asé de, manúic híine tuáñráre gañtot félaibólla kucíc gorér. Kiyal gorá foribó. Ítara guñça koum tíyallai báfe fano gorér, tuáñrar fúañti asé yó, tuáñráre dekér ó, koumor báfa ó dicá gorí báfer. Tarár hotá soledde óile ítara tuáñrar fúañti, tarár hotá no soledde óile tará tuáñrar bar kule. Tóile héndilla ódde óile tuáñrattú tarár mon rakíbolla bóliyore ekkán kiccú gorá forer. Kiyá? Beçar fúañti óurir mon tura bura raá fore. Endilla no dekí beçar hotár baáre zaá fore. Beçar hotár baáre giyé goi, tuáñttú háñttua beça lowa foribó. Beçar hotár baáre gile howa lowa foribó, háñttua ódde no kulaibó. Ótoba ene foñtot rasta taga gura zedún asé, beggín tuáñr beça no zaibe. Tar mani, tuáñráre zeçé foóñsar, eçé foóñso. Mani, tuáñre bekkúne hókumot goróinna ói zaibe, en hoiddúa. Hétalla tuáñr ujur thík rakíyore, manúic híinoré keéngorí kontrol goríba de, yián tuáñttú especial plan program táa foribó. Manúic híinoré keéngorí buddí goríba de. Honnín, ó tuáñráre jozbadi daháiyore, tuáñráre hodún jozbadi daháiyore hodún ham gorá báibolla kucíc gorédde hodún manúic asé de, manúic híinoré tuáñra plan gorí keéngorí osíre aibá de, no osíre fán, noyó more fán, acó táa fán, guccáও no uçé fán, engorí tuáñrattú rai fara foribó. Noóile ítarar jozbatot tuáñrar planor thaim no óite, kucíc goríyore engoró, hengoró, ongoró, engoró gorédde óile, bete nac. Tuáñre tará gorá bái, taráiye tobáiye dorozat félai dibó. Ólo tará daháibo de. Yián buzá foribó. Yar bade hás goríyore tuáñra wujudot mazé tákibolla kucíc goró, Allaye banai yián rakók. Añára yián hoói de. Kiyá yián hoói de? Ehónor situation Bormat soledde híyan ki gorí fúnile tuáñra kiccú ót faiba. Ehónor hálot soledde ki yián hoódde óile Bormar mazé uattú ibáre military barai di. Hoçé? Parliamentor mazé. Bút gorér, hókumot soler, hókumotor. Hotá buzón né? Bútor kar kas karbar or, uattú ibáre military barai di. Ítara aró ekkán diyan, ekkán diyan Assamor mazé félai di. Bec gorí félaiye military ekkán. Yar bade zaiyóre 200, 330 cánor mazé 260 cánot bút gorédde. Bakigín oinno 330 cán cóoror mazé 260 cánot bút gorér, bakigín oinno kiyór átot giyói yián hoitó saádde. Bagi ókkolor átot giyói yián hoitó saádde. Tóu muúntu zaiyóre zodi se tuñí ehón Moge honó hílla no goitté, saiyó, Moge loi félouk, tuáñra ítara akromon no goijjó. Añárar baf óilde. Kiyólla yíano buzó. Moge loi félouk, tuáñra ítara akromon no goijjó. Moge ók, sorkar bañdí félouk, ham gorí félouk, gorók. Moge loile Bormaye eri dibo hoódde cis yían hono no buijjó, Bormaye eri dibo de yían. Ehón Moge kissú no goitté tuáñra zam marodde óile Mogó tuáñrar fiçe uore foribó, Bormao tuáñrar fiçe uore foribó. Te dunúa zodi tuáñrar fiçe uore foredde óile tuáñra basi faron muckil asé. Héeñtte tuáñrare ziíne uzai barai der, bol der, óre zaibállai, eçe zaibállai, héçe zaibállai, óre zaibállai, tuáñra eén no gorór, oón gorór, eén gorór, oón gorór, tuáñra boi boi hoódde, tuáñra ham no gorór, éilla téilla hodún ziíne oñl dahár. Híine tuáñrare oñl foóila uzu daháile ya behañ daháibo, tuáñrar zoriya ham mane óiye de, mudin nái de, amin nái de, tálla eén de, hotá iín nelaibo. Tále cis híinore tuáñra follow goró. Bormaye bút gorók, Moge aziya aró ki goré só, Coktor, Cok Rusi Mengkeng, Sinar ziyán ekkán fattarazi ges mes tuler, híinor mazé, Sinar, híanor mazé de asé, Moge hámla gorédde 2-3 din óiye en hoór. Sinar giya íbar mazé. Te hámla gorédde 2-3 din óiye en hoór, yar baade no de asé, Bormar eçe Thaireng ókkol, Thaireng ókkol, Sekkeng ókkol hoto dóilla asé, to yián Bormaye kissú no gorér, nizam mari roiyé. Toi gat kat goríyore tará atikká sibi dóribo, en goríbolla gorédde, iriba gat kat gorí hoódde, Mondu de asé 3 mailor mazé gat goijjé, mura teng goijjé, on goijjé, on goijjé, on goijjé, intin sibi dóribo, hotá yián eri, en sibi dóribolla gorér, en hoódde eri, gat tat gorér, iba loi félaibo yián. Uggúa sorkare sailé 24 góntar mazé céc gorí félai fare guñça decore. Keén? Ítara zodi bana duwá sairgúa operecon zodi nelai de, ekkán cóorolla, 200, 200, 300 gorí ore manúic zodi nelai de, dec ar zaga yíanor mazé kissú no táibo. Tinnúa sairgúa part zodi dui tin dahottú nelai dile, manúic un dine dine añzi zaibói goi. Lekin ítara dec báñgi di roiyé de ekkán moksod asé to. Tará dec báñgi di roiyé de ekkán moksod asé, hétalla manúic unore ítara saf no gorédde. Ene dec báñgi di roiyé de ke moksod asé de, ítara international field or mazé zodi hóraf list ot fori giyói de, genocide or list ot fori giyói de, yíanotte kamiyab ói farile, faribo fán laile, faredde óile, toi tará de asé ítarare dine dine hótom gorí félaibo. Hon tarare ek háfta, dui háfta bútore, 10-15 dinor bútore zedún kiya training sára manúic ín. Training sára manúic, plan sára manúic, beton sára manúic. Dine dine hótom gorí félaibo. Hotá buijjó né? Kiya ín Bormaye zane. Maare dóri aille fua házir óibo de ín Bormaye hoi fare. Kiya ettór jozbadi zan dibolla toiyar aijjó no eçe bútore. Te tálla buli ore ar ín imandar ó no. Moribólla toiyar ó nái. Te en hoilé international field or mazé tará zeéñtte kamiyab óibar táibo, zu óibo, héeñtte tará dine dine sák gorí félaibo. Ar ettór hando yián zodi tuáñra koume goittá, tuáñrare céc gorí félaito. Ó ekkini gorí goijjó de híyano, yíane bout céc gorí félaiye. Aró ekkini gorí goittá, aró céc gorí félaito. Ehón tuáñra nizam mari roiyó buli, Moge azad gorér buli dec, Moge mari mari ere uitarare duñrar buli, uitara daijar goidde né naki dijar goidde, yían buzí no faror buli. Aziya tuáñra hetodin héçe hé decót basi asó de Allah raikké. Hotá buzón né? Tetalla tuáñra bol boro, tuáñra ham goró, training do, manúicore golo, manúic bano, ó bout hamot aibo, bout hamot aibo, bout hamot aibo. Eddin bekkún hamot aibo, entezar goró. Ar añárar hamó yián no deki dec yián loon no. Añárar Islamor ummote Muhammadiyar de asé silsila ziyán asé, ar ummote Muhammadiyar army ókkolor ham ziyán asé, yián jari rakón. Añára decót gilé ham yián jari táibo, añára decótti neililé ham yián jari táibo. Agorce ham yián jari nái buli, Añárar ham yián zari nái buli, añáráre zete lati mari nela di faijjé dé. Noóile fúndot mazé gúa asé dé, íte keéngorí Allar loi taalukat óibo. Eé, íte fún 2-3 bosórot atíkka faní taní lamiyóre hál fara foillé, íte fún dhoillé dé. Noóile hítar fúndot mazé sób somoi gú. Fottí Mogor fúndot mazé kensar noní, fuk noní. Toi ítara keéngorí óre héddur kamiyabit zaibou, tará zai faredde, moksód hoóidde endilla. Tuáñra de asé, Islamik kanun dairattí lamiyóre Buddhistor dairat foijjó goi dé, yían óilde mosla. Étala tuáñra yíanoré de asé mozbut gorí dóro dóile, iín añárar ham, iín eri don no, iín gorát tákon. Honnín ya goródde híin. Decót zailé gorát táa foribó, iyó goríba, iyó goríba, yar baade goríba, yar fore goríba, nosol bái nosol gorát táa foribó dé. Kafer loi musolman loi. Tóile héndilla zodi asó dóile kamiyabor dorojat táko dé. Aró te añí bolke hoói nozaní dé, aró tuáñrattú tuaiyóre buzá foribó becók beci. Bidecór hotá de hoói uddár no toilam. Next video mazé kissú zanai fari né sai, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.